Ako nga. Auto. Ayun sa engage, sa dulo. Engage. Isa. Tapos sa baba. Sa baba. Tapos auto start. Auto start. Yan. Di, gago. Ano yan? Doon pa din. Then we handle the speed higher 4,000 RPM. Saan natin antayin to? Tapos, i-ano mo na, diretso mo na sa full ahead. Wait nga lang. Wait Hindi, lang. full ahead. Wait lang. Di ba? Wag mo, close mo na yan, wag mo na close. I-off mo, gago. Gagi, wag mo na i-close. Ayan, no? na. I-close. Ipo-full ahead mo na eh. Di, balik ka. Kaya nga, susundan natin. Checklist ka na. Full ahead natin na. Program. Program. Bridge. Full ahead. Ay. Full ahead lang. Control panel. Ayaw. Kasi water. Close. Ano to? Full ahead. Full ahead din. Tapos ito. Full ahead. Engine doon. Stop. Itong kanina pa to. Yan.